espérate, deja que venga el carro. Aquí. Mira. Vamos a apagar el carro. Mira, ¿tú puedes entrar? No sé. Veamos. Veamos también. Tú estás bien loco, Brent. Ya ves, muy fácil. Mira. Mira. Ay, no. Aquí está el café. Sí, mi amor. Es que aquí se pone bien feo, Brent. ¿Verdad? Sí. Ahí en San Martín no se pone así. Sí, abajo. Abajo, pero solo abajo y arriba no, mucha agua. Es que aquí es plano. Mira, ahí también. Ah, No mucho aquí. no, un poquito. Yo pienso que sí es tráfico. Sí. Mira otra vez. No, Brandy, ¿no has visto cuando llovió y cuando estaba Cory aquí? Subió hasta los portales el agua. Sí. Sí, hasta adentro. Como en agosto. Sí, llovió mucho y...